Aijja 1 tarík Januari 2025. Ónora bekkúnore ANCN TV torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 2025 or 1 tarík cúru óiye aijja Januarir. Bosór uggúa giyói, añára ki faida gorí faijjí? Total honikiyóttu nái, antas lagadde. Honikiye total gorí no raké. Añárattu ki ki gunari óiye, bosór ibát ki ki faida óiye de yián. Bosór ibát ki ki faida óiye, ki ki gunari óiye, yián honikiye kiyá no raké? Añára beisafi de, isaf ola no de, beisafi de. Ekkán hotá hoité sailé añcthuán hotá neele, ín hoité hoité asól hotár mazé foóñsite foóñsite thaim deri ói zagói. Toóu saiyúm, zoldi goríyore nizor point of view mazé foóñsibálla buliyore. 2024 ibá añárar bicí barik añáralla uggúa bosór accíl. Héndilla mone mone táijji, bicí faida añára gorí no fari. Zeddúr óiye alhamdulillah, Allah ziyán goré yián bálailla goré. Bicí manúic guzori giyói, duniyaittú fúrai giyói, kissú cóhid ói giyói, kissú de asé ze duniyaittú kula hale fúrai giyói, Allah rahmot gorók bekkúnore. Ziyánte asé de ínoré Allah rahmot gorók. Amin. Tóile añára 2024 ot bosór ibár mazé añáttu diyan sairgán question asé de, cis inot, inti kissú onora añí diyan sairgán zin yad gorí raikké diya. 2024 ot añára bodoli no fari. 2025 or hono Rohingyaye bodoli faribo né? Yián óilde main council. 2024 ore Rohingyaye bodoli no fare. Yá ekattá no, yá añára maincóre buzái no fari, noóile añárar zuban hóraf, añárar hotár zoriya aró bicí manúic duri giyói de héndilla ó táit fare, bezar óiye héndilla ó táit fare. Aiyér de ibáre ki añára bodoli fariyúm né? Naki ibá yó fitina añáráre bodoli felaibó, yián tuáñr demakor mazé raká foribó. Zará message wagaira gorór, añí dekír, wallahi cúkuriya dilor sáñte. Allaye onora honikiyór mehénnot niyaic ibá zodi Allar kudurote houwa felaiyós, houwa maittóus ín lekédde óile, tuáñr honókkan ham Allar hátat mazé no lekíbo de héinla no táibo. Hár ham gomor torof goró. Yiáne bekkúnore message. Aijjar hotát Moge añáráre foóila sual óilde, Moge añáráre hon nozorottú saár? E sairó sual nái, honó uggúa Rohingyar uggúa senior neta saiyóre aníyore onoráre uggúa duwa maincór áte ódode dase kúlasa goráiyum. Bal añí zani de yián tuáñre hoóir. E ókkolor amrong Mog bagi. Ítarar amrong ki? Yián tó takriban Agost mac, yáttu baró dóro na, aró 2 mac fissá, 1 mac age héndilla eriya Busidong maijjé de. E thaimot mariyóre 3 din ne 4 din baade e bagir ziba thuamra nai, neeli no fare de híte hoódde, hoóde Catgar manúic kissúye, Catga mani Chittagong de táke, hoódde mani Catgar mazé táke de hodún manúic, Cariya cóoror hodún bacinda. Hoóde dec tuwai no fai, fara tuwai no fai, ero dec tuwai no fai, óuro giyói. Hítara Bormat Britice taráre goórainne, ítara ki hoór, hoóde, tará Rohingya en hoór. Ín kúlasa, ó bi Twitterot mazé leikké de, tuáñrare ageyó hoilam, duibaró hoilam, ibá tinbar, bosór furai giyói de tán. Añáttu yián añí kopi gorí raikké diyé. Tóile hoóde Cariyar hodún manúic óur óiye, óur óiye mani zaga tuwai no fai, tará thíkana tuwai no fai, hoóde Arkanor zobinor mazé faraiyóre, tará hoóde, añára hoóde, Rohingya en hoiyóre hoódde duniyaire hoór, ítara hoódde Rohingya buli hoi Ruang cóor dabi gorér Arkanor mazé. Hone lekédde? AA bagir dhoóñr ziba asé, ítar nizor Twitterot, ítarar boundaryt no. Hítar dilor mazé zodi héndilla hínsa asé de óile, Allah cúkuriya. Toh héndilla zodi ítar dilor mazé zodi hínsa asé de óile, tuñí keéngorí hítar dilottí tuñí keéngorí zaga faiba buli hoi, tuñí uggúa musolman ói, Allah Rosulore sinó de manúic, tuñí tar dilottú keéngorí hissá tuwor? Yián tuáñlla zobordos golot. 2024 or mazé zará niki de asé, giyar loiyóre, AA bagir loiyóre de asé, hissá loibolla buliyóre duñijjé de neta ókkol zará asé, ítarar hotá, ítarar hoidde. Toh añáráre héndilla hínsa goijjé te. Yar bade 5 August or mazé, 5 August zedin Bangladec azad óiye, hédin ratiya añárar takriban 300 or uore, 400 kasakási manúic Mondu cóoror ziyán Jelir Gurat, de asé Háñçir Háñsa hoóde eriya, ziyánore de asé, Háirfarar matáttu Bangladecor bordaror doijjar háñsat. Yiánor mazé aiccé de héndilla manúic, aizar goidde, 2000 goidde héndilla manúic. 300 or uore takriban, 400 háñsaháñsi maincóre giya di drone mariyóre matá fári, kissú doriyat fori giyói, kissú fanit, kulor uore bum foijjé, mori giyói kula hade. Hozzon baiccé de ítara gobá diyé, tuáñrar manúic, musolman ókkole, zará zin baiccé, zar baf ma mori giyói, ítara gobá diyé de ki, hode añárar ma bafore AA bagiye drone mari mari félai de 5 August or mazé. Edin Bangladec azad óiye Bangladecor mazé. E hone goijjé de? AA bagiye. Añár koum, decóitta, zar ma baf mori giyói, hítattu bare gobá kiyé di no fare, híte gobá diyé de. Toh, híyan udda biccác no gorí, tuáñralla buliyóre kuffar. Zará niki tuáñrare Satgar dhoin matar manúic zaga tuwai no far, óuro giyói en hoódde, héndilla uggúa netar fisotti, netattú zaiyóre tuáñrallai át fater goi. Mani kissú doye, añáráre kissú hók de buli hoiyóre dese na, añárar hamman zari tók. Yián tuáñrar 2024 or golot. 2024 ot ítarattú hók maite giyé de Bandorbonor mazé Rohingya tinnúa banawati lidar. Ítarare hone kiyé banaiyé de no, añára zendilla añára Twitter, ere hóbor, hotábattára hóbor, hítara yó, hítara gin, hítara endilla boinne de hondilla no. 10 manúic, añára tuáñrare ankore fiyantu dase daháiyum. Añára zedún niki media ola, mediar motolob YouTube channel or mazé zar zar ham, zar zar foicá tete hamair, zar zar ham tete gore, zar zar hotá tete hoidde, iín beggún dol ói tuáñrare hoiyum de ki añára uggúa dhoóñr Zoom media, media beci dhoóñr, añára uggúa hoiyum tuáñrare. Entezar goró, dui sarir mazé tuáñrare elan goríyum incállah. Mane, tóile héndilla uggúa behók añáráre kuñror dóil gorí, añárar manúicoré e bagiye iín suk dehá, 1942 or gín tuáñra no dekó. 1942 or gín tuáñra no dekó. 1884, 1784 ziín asé, 1824 éçe bútore maijjé de Moge hín tuáñra suge no dekó. Aró héndilla 1760 or mazé maijjé de hín tuáñra suge no dekó. Kiyá no, añí yó dekí éçe bútore tuñí de mui de ki forók asé né? E sal zoler de batri. Héndilla aró beci. 1982 no dekó, 1994 or mazé no dekó. Toh endilla war beci goijjé, iín no dekó. 2012 ot goijjé suge deikkó, ekin no goró, no? 2012 ot goijjé suge deikkó, ekin no goró. Abke yar bade zaiyóre eçe 2017 ot goijjé 25 August or mazé. Tuñí tuáñra suge deikkó, lekin tuáñratte fet furani no óiye. Toh tuáñra Mogor uzu zai, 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 zai táikko. Koum ókkol, iín ehsas óibolla tuáñrare didde. Iín ehsas óibolla didde. Abke ehón zai, 5 August, ne? 25 August or mazé de military loi bom gorí óre tuáñrare maijjé de maijjé. 5 August ibár mazé beci maijjé. Mane, 5 August ibár mazé ekkuare 300-400 ebbum na. Tuáñra suge deikkó, ahol kulo na, en hoidde. Ahol kulo na. Tuáñr bafore maijjé, tuáñr farillare maijjé, tuáñr decóittare maijjé, tuáñre maijjé de iín. Aró tuáñre hínsa gorí hotá hoiyé, yián ki ói fare? Cáñçiya doin matár manúic iín bicí háraf. Iín hodún antivirus. Flux antivirusor muri en hoódde. Mani korona biyaramor muri tuáñra Rohingya ókkol en hoitó saádde. Tuáñra baki fúni fúni táko, fúni fúni tákile yián tuáñrar ham, fúni fúni tákon nan óite fare, mumikká tuáñra Mogoré urai loi zaibá goi, incállah. Hé ar baade yó añárar bicí manúic ókkolóre dóri añzai félaiyé. Tuáñra Arkanor zobinottú fusár goríso, zobinor maincóttu, uitattu, itattu, itattu, zedún bacinda ókkol asé, beggúnottú fusár goríso, logi ói di taré firai no de, logi ói di taré firai no de, logi ói di taré firai no de. Asé né nai hoi no fare, saite gile hoó de tar hotá no hoós. Baki gínor hotá hoó, tar hotá no hoós, baki gínor hotá. Iíno añárar koumor héyanotdar ókkol ziín asé, iínor zoriya ítara lis ókkol fa, iín loiyóre manúic iín dóri loizagói. Ítara lis no failé yó faiyé buli hoi loizagói. Ítara lis zodi failé loiza, no failé loiza, motolob óilde ki koumoré furai felon. Eçé arekkán dhoóñr kraim goijjé, yián saiyó. E bagir gár aijjó ekkán soledde. Arekkán dhoóñr kraim goijjé. Yián ki zainnó né? Yián óilde ki, ikkáttu, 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 ikkáttu manúic ókkol dóijje, saiyó. Ikkáttu, ikkáttu Mongdu Busidongottú beci manúic dóijje. Hán nak summana manúic ókkol dóri, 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 dóri hoçé loi giyé Foktur mazé. Foktur mazé, Foktu musolmanor agor furan musolmanor fara accíl, yare dahottí Mog fara loiyóre dhoóñr dhoóñr gudam baindé, gudam baindé. Gudam hínor mazé ítara añáráre homai féler né no féler, yián saiyó yá tuñí. Gudam hínor mazé Rohingya ókkolóre dóri, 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 dóri loi giyé, zar baf, tor baf asé né Malaysiar mazé, ai buço tuçai, zagói. Añárar házar házar manúic. Zaráttu kiyé nai, añáttu kiyé nai, en hoilé ítare eçe raái diyé, zeolhánat mari félaiyé, yá zeolhánat raái diyé, summana. Uitarare nojuwan ín dóri dóri loizai loizai Thailandot foóñsai diyé, hoóde 20 lak, 50 lak di, hás duar óiye, hoóde de añárar musolman dalalor zoriya óiye. Faijjó né, kessú gorí no faro. Yiáno añárar ekkán dhoóñr kraimor bútotte añárar koum hom gorí félaiyé de no, taigar ókkol. Yián. Óile, yián óilde e bagir. E bagiye añáráre goijjé de. Yar baade no, 2024 bosór ibá giyói. 2025 ot tuáñra en goríba no hono, yiánolla yad gorí didde tuáñrare. Yiánolla yad gorí didde. Tóile Allaye bekkúnore rahmot gorouk, kobul gorouk. Asar azan diye, añí de asé, ar nomaz baade mottor. Dusara option ziyán asé, tesara option ziyán asé, onorare añí de asé zanaiyum. Nomaz baade mottor. Onora zara zara tákiba, ítara ítara fitina goliba der, incállah. Allaye bekkúnore toufik douk. Allah bekkúnore sóhi salamot rakouk. 2024 zendilla giyói, añára endilla 2025 ore añára eéñte zaito no diyum, incállah. Añára yiánor mazé kissú bodolaw daháiyum. Yián fottí zonolla. Añí gorí no, Allah goríbo de, tuñí mehénnot goríba de. Supporter ókkol, tuáñra mehénnot goríba de. Añára ankorib, ankorib dase ziín añáttu góror mazé dehón eto zon nái, to añára arailla farailla loiyóre añára media organize bandiyum. Añára arailla farailla loi media organize bandiyum, añára héçe media system banaiyum. Zettáran asé, zaá asé. Añárar hotár mazé hoóde, udár no lois, asé de híin loi fet bóri há. Zettáran asé zettáran. Hoóde udár no lois, asé de híin loi cúndor gorí háñs. Cúndor fán goríyore, mukót di tiyóre sosóikka gorí háñs. Udár no lois. Ar zonottú udár no anis, hotá ekkán hoibo. Yían añáráttu CNN, BBC no lager. Añára ziín así, añáráttu zettáran asé. Gail di fari, gail doinna, gail no doinna, gom hoóloinna, gom no goróinna, añára uggúa media conference, media uggúa añára organize bandí, añára Rohingya Media Group buli hoiyóre onoráre fúnaiyum. Eni honó uggúa brother zodi añí hoó, tuáñrar fúañti diyór hotá hoibálla, añára ítare har fúañti hoibá híballoi dala gorí de. Dóro tuñí hoó. Neeli aiyó, leder feder gorí 2024 gorí de héinla no táikko. Ar dhoraibár thaim no, tuñí dhoraiyó, mani tuñí azi giyó goi de, tuáñr fute ziyóre nosolore añzai felaiyó de, tuñí thaigar bono, tuñí thaigar bono. Allah tuáñre rahámot gorouk, Allah tuáñre goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.